Манай Буряад гүрэндэ ехэл туризм гээд лэ хэлэдэг болоо һүүлшын жэлдэ. Тиигээд һүүлшын жэлдэ гэхэдэ манай тэрэ Байкальска байгалай гавань гээд лэ, тэрэнэй муу үхэ дуунай яана гээд лэ хэлэдэг юм. Тиигээд энэ туризм гээшэтнай, жолоошод гээшэтнай ондоо юм гээшэ юм. Эндэ олон янзын байдаг юм. Янзын байхадаа ямар гэхэдэ гансахан байгалай тэрэ гавань гээшэтнай хүн ошоод тэндэ амарха, уһанда орохо, тиимэшүү юм. Уһан ерээдэ наратай байгаадань нюрган дээрэ хэбтээд, гэдэһээ дээшэнь үргээд лэ наран шараха. Тиимэ туризм гээшэ. Энэтнай олон янзын туризм, нэгэ тиимэ туризм болоно гээшэ. Тэрэнһээ ондоо олон туризм байдаг юм. Үшөө нэгэ бэеэ аргалха туризм гэдэг байха. Тэрэ аргалхадаа эндэ бүдүү, манай эндэ дээрэ энэ Верхняя Берёзовка гээшэдэ тиимэ манай тэрэ түб бии, Тибет түб байдаг юм, хүнсэлгын түб. Тэндэ, тэрэтнай тоже туризм, бэеэ хамгаалха, амархын тиимэ туризм байха. Мүнөө бүхы дэлхэй дээрэ энэ аяншалгын туризм гэдэг, аяншалгын путешествие. Тиимэ туризм ехэ элбэг болонхой. Мүнөө хүн зон ехэ ябадаг. Европын, Америкын, Япон, Солонгос гээд лэ ехэ мүнөө ябана. Вот тиимэ аяншалгада хүн ехэ мүнөө хамаатай болоо. Манай энэ Ород гүрэндэ тиимэ ехэ, тиимэ туризм байхагүй. Но нэгэ заа бии. Тиигээшье даа мүнөө хүн манай, но, мэдэнэ гү даа, мүнгэ хэрэгтэй. Ябахын тула ехэ мүнгэ хэрэгтэй. Тиихэдэ манайшье нэгэ заа мүнгөөр дутахадаа хүншье ехэ ябадаггүй. Ещё нэгэ туризм гэхэдэ, танай булта мэдэхэ туризм, манай ородоор хэлэхэдэ шоппинг туризм гэдэг. Шоппинг тур гэдэг, мэдэнэ? Наймаа хэдэг. Эндээс худалдажа ябаад, тэндэ бараад, үнэтэй худалдаад, дахяад ерээд. Но урдань спекуляци шэнжэтэй байгаа. Мүнөө коммерци шэнжэтэй болоо. Һайхан нэгэ коммерци, спекуляци гээшэ. Вот тиимэ туризм, шоппинг туризм гэдэг байха. Тэрэ олон туризм. Тиигээд би мүнөө танда энэ экологиин туризм, жуулшал юун хэлэхэ һананаб гэхэдэ, би энэ иимэ жуулшаар олон жэл ажал хэдэг гээшэб. Но тиимэ өөрөө ехэ хэдэг бэшэ, хүн ехэ хэлэхэдэнь хэдэг. 1989 онһоо тиимэ би юу хэнэб. Тиимэ туризм иимэ хэдэг. Наһаа ябадаг. Тиигээд олон хүнэй гүрэнөөр ажал хэһэн, тэрэ бүхы Англи, бүхы Европын гүрэнөөр би тэрэнээр ажал хамтаа хэһэн, Америка, Канада, Япон, тэрэ бүлэ. Тиихэдэ иимэ юумэ, өөрынгөө гансахан энэ теори гэхэдэ гү, теори бэшэ, энэтнай өөрөө ябажа хэһэн юм гээшэ. Тэрэ тухай хөөрэхэ һананаб. Тиигээд саашань гэхэдэ туризм гээшэтнай манай энэ Буряад гүрэнэй, вообще бүхы энэ олон гүрэнүүдэй эгээ ехэ мүнгэ эдлэхэ, мүнгэ олохо тиимэ отрасль, экономикын отрасль гээшэ. Тиихэдээ манай эндэ иимэ һайхан газартай байгаад, Байгал далайтай байгаад, бидэ тэрээн дээрэ мүнгэ хэжэ шаданагүйбди. Танай мэдэхэдэ. Тиигээд ондоо тээшээ ошоходонь зарим гүрэн бүхы экономикын 70, 80% экономикын энэ жуулшал дээрэ хэдэг юм. Ошоод ерээд бүхы тэрэ наймаан, тэрэ сувенир ябуулха, эдеэ хоол, хуу бүхы тиимэ. Танай филологууд, буряад филологуудта тоже иимэ туризм хэжэ болоно. Ямар туризм гэхэдэ гү, таанар тэрэ энэ буряад яһа заншалай туризм гэхэ. Тиимэ мүнөө тэрэ этнотуризм гээд мэдэнэ гүт таанар? Мүнөө энэ манай семейский туризм бии. Эндэ Улаан-Үдэһөө хүн ерэмээр, энэ Тарбагатай ошоод, тэндэ һайханаар хээд, тэндэ Тарбагатайн манай семейский хүнүүд һайхан тэрэ хубсаһа үмдөөд лэ, эдеэ хоолоо баряад лэ, нэгэ самогонгаа уулгаад лэ гээд табидаг. Тэрэтнай тоже баһа нэгэ этнотуризм гэжэ. Эндэ Асагад тоже манай буряад этнотуризм гээд байна. Тэрэтнай тиимэ туризм вообще хэхэдэ болоно. Оюутан ямар таахан туризм хэжэ шадахаб гэхэдэ, таанар олон ондоотой гүрэндэ, энэ особенно Европодо, залуушуул, оюутад ехэ газар хараха дуратай. Би энэ жэл юугээр ябаад, би энэ жэл ехэ удаан Хитад, Монголоо ябааб. Би энэ жэл ябадаг байгааб. Зайха дуратай байгааб. Тиигээд зайжал ябаад, энэ жэл Монголоор гээд Гобидо ябахадамнай, тэрэ пустыньдэ ябахадамнай, хоёр студент ябана, оюутан, Европын, юунһээ, Австриһаа ерэһэн. Мотоцикл, Монгол ерээд, мотоцикл худалдажа абаад, тэрэшье үнэтэй бэшэ. Хоюулаа һундажа һуугаад, тиимэ хойно хээд лэ, бүхы гээд лэ дэлхэй хаража ябана. Палатка хээд лэ, любой газарта ошоод, унтаад гээд ябана. Тиигээд айнагүй, юу, GPS баряад, карта баряад лэ гээд ябана. Залуухан, танайшье нэгэ, но, хэдыдэхи курсын, гурбадахи, дүрбэдэхи курсын оюутад юм даа. Ну, 2-3 наһатайхан аха болоно, эгэшэ болоно. Вот тиигээд, вот тиижэ юм даа. Тиихэдэнь ши сооһоо ябахадань Хитадта ябана, энэ тэндэ ябана. Вот тэрэ бидэ энэ жэл ехэ тэрэ Гоби зайбди, Хитадай Гоби, Монголой Гоби, ну, би тэндэ ходо ажал хэдэгб, тиихэдээ энэ жэл ехээр ябаад, тиихэдээ арай ябаха. Юундэ ябахадань, ну, хубсаһалда ябахадань, ну, хэдэн жэл тэндэ французууд, тоо залуушуул, оюутад морин дээрэ һуунхай ябана. Нэгэ монгол урдань ябана, газаа шаруулжа, хойно тэрэ оюутад ябана. Тиихэдээ юундэ хэлэнэ гэхэдэ, таанар тиимэ тэрэ, оросоор хэлэхэдэ, познавательно тиимэ, иимэ туризм хэжэ болоно. Тэрэ нэгэ ямар нэгэ университедтэй, ехэ һургуулитай хамтын ажал хэмээр, тэндээс нэгэ 20, 15, нэгэ 10 оюутан ерээд, тэдэнэр эндэ газар һайн мэдэмээр харуулжа. Тэдэтнай олон юумэ хэрэггүй. Нэгэ ябаад газар харана. Байгал далай харана. Нэгэ минии нэгэ танил Швейцарьһаа ерээд, Швейцариин профессор ерээд, би тэрэ энэ манай хадаар ябааб. Харгы зам муу. Тиигээд лэ арада би һанаа юм даа. Манда иимэ һайн харгыгүй, ябахада хүндэ гэнэ. Тиихэдэнь би манда харгымнай һайн, ехэ харгы, би специально ерээб гэнэ. Муу харгыгаар шэнэ хүн ябадаг юм гэжэ харахаа ерээб. Вот тиимэ даже тэрэ муу юумэ һайн болгохо тэрэшни хэхэдэ болоно. Тиимэ олон янзын байна. Янзын. Таанар тиихэдээ мүнөө нэгэдэхи курс һуража байхадаа, таанар тиимэ нэгэ өөрөө, өөдөө энэ тэндэ олоод залуушуулаа нэгэдээд, өөдөө хэлэ мэдэхэт, хэлэндээ һурахат. Хоёрдохёор юумээр организаци тэрэ, организаци захаан барижа шадахат. Тиигээд түрүүлээрнь тэрэ хүндээр ябажа, иигэжэ харуулжа, энэ тэндэ ябахадаа таанар олон юумэндэ һурахат. Энээнтэй сэлэ танай, манай Буряадай, вот энэ танай, юун, отделение ехэ энэ талаар урагшатай ябаха гэжэ би һананаб. Вот тиигээд. Саашаа хэлэхэдэ, так, хаана? Юу даа? Эндэ дээрэ юм. А, зэ. Тиигээд энэ хэлэнэй туризм гэһэн юун гэхэдэ? Энэ. Эндэ вообще туризм гэһэн юумэ гансахан тэрэ амарха бэшэ. Юумэ хараха, юумэ танилсаха. Вот. Вот энэ экологиин туризм гэһэн энэ һайхан, энэ манай Байгал далай дээрэ ямар һайхан газарта танилсаха юм, ямар һайхан тэрэ байгаалиин тэрэ, ямар һайхан байгаали байнаб, тэрэнэй ямар энэ амитад, зуран, энэ тэрэ юумэд, газар ямар байнаб, тэрэниие хуу хараха. И нэгэндээ харахада хүн амарха, амарха. Тиигээд юу мүнөө гэхэдэ хүн ябажа байхада. Манай Россиин хүн һонин. Хилэ харамсаараа ямар туризм? Магазин. Дэлгүүрээр ябаха һанаатай л гээд ябаха. А тэндэшни баруун талаа ерэхэдэ, ондоо ерэхэдэ тиижэ ядаггүй. Дэлгүүр гэжэ гансахан хоол гаргахада, уһа юумэ абахада хэлэхэ, а бэшэниинь хуу юумэ хараха, юумэ зураг абаха, тиимэ хүсэлтэй юм. Вот это юун гэжэ. Юумэ харахада баярлана гэжэ. Тиимэ гү? Сэдьхэлдэ дүүрэн болоно, зохид болоно. Һайнаар унтанат, юумэ хараад баярлаад ба, тиимэ гү? Хүлөөр харахада шэнэ впечатление гэжэ. Һонин харахада нэгэ хүн баярладаг, та баярладаг гү? Юумэ хараад. Или гансахан мүнгэ абахадаа баярладаг гү? Баярлаха яаха гэжэ юм аа. Хүлөөр харахада өөрынгөө тэрэ нэгэ хэлэнэй туризм гэһэн өөрынгөө шадал бодол тэрэ хэдышье хаана ябажа шадахаб, яахаб хэрэгтэй болохо. Вот тэрэ өөрынгөө тэрэ юумэ шадаха гү гэжэ. Заримдаа хүндэ болоходо хада юумээр ябаха юм, дээшээ гарана. Заримдаа хүндэ лэ юм. Арай зөөрөө ябаха шэнги. Хэдышье хүн бай ябахада, хэдыхэн бидэ тэрэ юунэй, Охин аймагай Тува тиишээ хадаар гараад ябагаар. Иимэ хада юм. Тиигээд нэгэ Охин нэгэ главный врач, манаар врач гээд ябалсаад, ябахам гээд ябаад, нэгэ заахан таргансаар гээд, тээ. Тиигээд олон хүн байгаад, би хойно ябахадам, ай, хүлһэн юм болонхой хуу. Ай, юундэ би ябана гээшэб, би бэеэ зобоожо, энэ юундэ согласиться болооб гэжэ. Манаар зобожо ябанаб гэжэ тэрэ хадаар ябахадаа. Тиигээд нэгэ гурба-дүрбэн үдэр ябаад лэ, бэень һайн болоод, ой, дээшээ манаар түргөөр дээшээ гарадаг болоо. Тиигээд 10 гаран үдэр ябаад, хүлһэн хэлэнэ. Хоёр жэл намайе абаха гү дээшээ гэнэ. Нэгэ 5-6 килограмм бэеэ хаяа. Ой, энэ талаар хэлэхэдэ, мүнөө тэрэ реклама хэдэг гү даа, юун соо, интернет соо хадаа. Как үлүү весээ хаяхаб гэжэ. Намтай 2-3 жэл ябахада таанар хуу намтай болохот, хосоор болохот. Вот. Тэрэ тиимэ туризм гэжэ. Тиимэ туризм хэхэд болоно таанар. Хайшан хоршогоор болохоб гэжэ. А то тэрэ юумэ эдихэб, всякий юумэ эдеэд, яагаад тэрэтнай, юун тэрэ хэрэгтэй юм гээшэб. Ябаад ерэхэдэ өөрөөс юушье хэрэггүй. Зүб бэетнай һайн болохо. Ну, вот энэ. Заримдаа тиигээд нэгэ эсээд, яагаад, ажалдаа хүн ехэ эсэдэг гү даа, үбэлдөө, бүхэли үбэлдөө яагаад. Иигээд ябахадаа хүн яадаг юм. Бүхы юумэ мартадаг. Иимэ хадаа ябахадаа юу, минии тэндэ ямар отчёт гэжэ толгойдоо орохогүй. Лишь бы дээшээ гарахам гэжэ. Тиихэдээ тэрэ юу, ажалаа солиходоо, таанар уже ондоо тэрэ амарна гээшэ. Тэрэ манай нэгэ Москвагай нэгэ хоёр бизнесмен, баян зон, инженернүүд нэгэ дахин маниие мэдээд, манаар ябахамнай гэлдээ. Тиигээд ерээд манаар ябаа. Тиигээд хэлэнэ, бидэ нэгэ юм, намда Кипр дээрэ амардаг ехэ уран байшантай, һайн байшантай бүтээгүб. Тэндэ шад амархадань намайе юугээр, телефонгоор, утасаар намайе ходо баряад ябуулдаг гэнэ. Би тэндэ шимээрээ эндэ шигээ амараа гэнэ. Арай хуу юумэ мартаа гэнэ. Вот тиимэ тэрэ хүн амардаг юм психологически. Хүншни физически эсэдэг бэшэ, ехээр хүн тэрэ психологически эсэдэг юм. Вот. Вот тиижэ тэрэ. Но энэ талаар хүн хэлэнэ гү даа, хүн бэеэ һайн болгохо гэжэ. Олон олон тиимэ. Вот иимэ туризм гэхэдэ ехэ һайн туризм. Танда ехэ юумэ хэрэггүй. Иигээд ябаха. Тиигээд саашаа ябая. Так. Саашаа гэхэдэ манай Байгал. Энэ манай Байгал уса. Регион. Иимэ. Энэ бассейн гэжэ, энэ бүхы уһа юумэ суглуулдаг газар бассейн гэдэг, далайн сан. Вот энэ Байгал манай бууса, манай регион. Энэ бүхы манай Росси гүрэн соо нэгэнэй нэгэ һайхан, һонирхолтой газар гээшэ. Һонирхолтой газар гээшэ. Эндэ бү хэдэг гү? Эндэ бү хэдэг гү? Иимэ һайхан газар ещё Камчатка байна. Камчатка. Энэ баялигай талаар, Байгал баялигай талаар. Эндэ бү хэдэг гү? Энэ, так. Эндэ бү хэдэг гү? Энэ Байгал далаймнай, энэ Н зона гэдэг байна. Энэ бууса. Природная зона гэжэ танай үзөөд. Энэ М бууса, лесная зона. Урдаһаа талын зона юм. Тиигээд дундаа манда Байгал гээд, иигээд лэ энэ хилдэ, хилэн гээшэ. Это переходная зона болоно гээд, хилэн бууса болоно. Тэрэ байна. Тиигээд дүрөөр гэхэдэ энэ баруун талаһаа Атлантикын энэ салхин ерээд, тэрэ дулаа асарна, бороо асарна, саса асарна. Зүүн Номгон далайһаа дахин наашаа ерэнэ. Тэндээшье наашаа баһа юумэ асардаг. Тиихэдээ хоёртой манай, энэ манай эндэ баһа нэгэдэдэг. Тиихэдээ бидэнэй урда хойноһоо нэгэдэһэн, зүүн баруунһаа нэгэдэһэн тиимэ газарта байна гээшэ. Тиигээд ещё хэлэхэдэ, манайшни газарта, энэ манай рельеф гээл даа, энэ юумэнэй, газараймнай энэ, юу гэдэг бэ даа. Юумэн хада уула. Тиигээд намтартай байна. То есть котловина, горно-котловинный рельеф гэдэг юм ородоор гэхэдэ. Тиимэ газаршни баһа ондоо болоно. Вот харыт даа, энэхэн доро. Арай уса байна, ээ байна, тала байна. Вот, иигээд саашаа хахада. Рельефнэ газарай халамжа. Вот, газарай халамжа. Иимэ һайхан газар байна. Би хэды бүхы дээрэ зайдаг хүн. Ябахадаа манай газарһаа һайхан газар гэжэ үгы бшуу даа. Но ондо ондоо газаршни өөрын юутэй, илгаатай, өөрын һайхан байха. Но тиигээд иимэ болоно. Энэ заахан газар дээрэ бүхы юумэ хараха. Манай тэрэ Баруун Сибирьтэ ошоод, Сибирьтэ, Западный Сибирьтэ ошоод. Харахадаа Томск, Омск ошоод. Гарахадаа тала иигээд лэ, равнина. Иигээд хадашни ото тала, иигээд хадашни тала. Юумэ торхо нюдэнтнай юумэ байхагүй. А манда тэрэ хуу хада иигээд. Хада. Вот иимэ һайхан газарта байна гээшэ би ойлгоод үгөөд. Уһан сэбэр. Мүнөө бүхы дэлхэй дээрэ хүн голһоо уһа уудаггүй. Вот энэ һайхан гол байна. Ошоод бидэ уһа уунабди гээд хэбтээд. Би нэгэ дахин Хонсолдоор ябанаб. Энэ манай Северо-Байкальска, Северный юун гээд, Байкальский хребет гээд, тэрэ далайн, манай энэ Байгал далайн хойто мэтэ юм бии. Ябаад, аман хатаад, хэбтээд, нохой шэнги гээд. Хоёр гараад гээд, яанам, уһа уужа байнаб гээд. Иигээд бэшэ гарни муухай байгаад, иигээд. Тиихэдэ минии француз, һуужа байгаа француз амаржа байгаа. Гүйжэ бол намайе бултандаа зураган абажа. Арай хуу тэрээгээр зураган. Тиигээд хэлэнэ: «Первые, түрүүшые нохой шэнгеэр уһа уужа байгаа хүн харааб», — гэжэ. Би өөрөөшье мэдэнгүй, но гарни муухай хатан ушаад гээд уһа уужа байгаа. Тиимэ сэбэр. Европодо уһа хэншье уудаггүй. Тэндэ сэбэр уһан байхагүй. Манай 80% 25%, 80% бүхы Россиин, почти дэлхэйн уһан манда байна, сэбэр уһан. Бэшэ иимэ уһатай гү? Вот бидэ мүнөө гээд юугээр ябана һэм тэрэ, Гобиор ябана. Гоби ябахада холоос хаана уһан байхаб, үглөөдэр уһа хаана болохоб, ууха уһа хаана болохоб, тиижэл ябахаш. Үглөө бодо морин уһа гамнажа, заханаа ерэхэдэ, нюдөө хоёртоо гээд нюураа угаахаш. Тиижэл байха юм. А манда эндэ уһаа угаад, тиигээд угаажа ябахада. Тиимэ һайхан газар гээшэ. Тиимэ һайхан. Һайн даа. Бидэ иимэ газар өөрөө мэдэхэгүй юм. Но тиигээд иимэ газар, иимэ һонин газар байхада, иимэ хоёр нэгэдээн газарта байхада, олон үеын амитад, олон, би энэ бүхэндэ өөрөө зоолог хүн гээшэб. Тиигээд би тэрэ амитадаа хөөрэнэб. Ургамал байха, ямаршье олон байха. Вот даже энэ харагты, энэ баха юумэд энэ, земноводные гэдэг, табан зүү. Тэрэ минии энэ монгольская жаба гээд лэ урдаһаа ороно. Олониинь хойноһоо ородог. Тритон гээд нэгэ, би нэгэ иимэ хүлтэй гүрбэл юм. Юутэй, хүлтэй. Тэрэтнай хойноһоо ородог. Ой соо ородог. Энэ могой гүрбэлнүүд бии. Олон гэдэг могойнууд, ну, мэдэнэ гү, тиимэ гү? Ну, тэрэ иимэ нэгэ олон бэшэ. Маш үедэ газар тиигээд иимэ олон бэшэ. А энэ шубууд даа. 415. 415 шубуутай газар үсөөхэн. Манай Россида үсөөхэн байгаа. Вот. Энэ хүртэн амитад 84, энэ тоже. Тиигээд гансал гээд энэ тоогоорнь бэшэ, энэ тоо соотнай олон үнгэн байха. Эм байха, унай байха, талын байха, энэ дээрэ арай олон газар ерэһэн тиимэ амитад байна гээшэ. Вот тиихэдэ ехэ һонин. Тиигээд вот һонин гэдэг юм. Вот энэ манай гээд газар дээрэ олон шубууд, ургамалтай энэ тэндэ бии болодог юм. Вот зариманиинь манай Сибириин энэ шэбэр, Сибирь гэдэг юм гү? Шэбэр бии болоһон, ой тайгада болоһон. Иимэ олон шубууд байна. А, шубууд байна. А, шубууд. Энэ шубууд байна. Иимэ шэбэртэй. Монголоо гараһан, талаан гараһан. Энэ гобион гараһан. Иимэ амитад байна. Саашаа Хитадһаа гараһан, тэрэ Зүүн Азиһаа гараһан, тэрэ Хитад, тэндээшье ерэһэн шубууд байна. Иимэ Европоһоо ерэһэн, Сибирь, Арктика, дээрэ тэрэ Арктика, тэрэ хүйтэн газарһаа ерэһэн. Тиигээд энэ дулаан, энэ хуурай газарһаа, тэрэ Средиземноморска, тэндээшье гараһан. Тиигээд олон холо ехэ, олон ехэ ареалтай иимэ. Иимэ һонин, иимэ газар байхагүйт, олохогүйт. Олохогүйт. Даже шубуу харуулхада. Ну вот, гансахан шубуудаар шубуу. Иимэ һайхан шубууд. Соловейка гэжэ. Манда дүрбэн ондоо соловейка юм тэндэ. Тани нэгэ хараад гү? Энэ байна. Энэ Годлевский, Монголой бии. Энэтэй үсөөхэн газарта байдаг. Үгы, хөөрхэй. Энэ байна. Энэ хүдэлдэг бай. Так, ну чё, вот иимэ болоһон даа. Энэ хятадтай, энэ шэбэрэй, саашаа. Саашаа. Так, буряадаар мэдэхэ? Ярина? Так. Энэ тайгын шубууд байна. Тиимэ. Иигэжэ тиимэ, энэ талын, саашаа. Вот. Энэ уһанай. Уһанай гэдэг, уһанай гэдэг. Уһанай. Тэдэнээ холижо болохо. Монгол юм хоёр. Энэ иимэ шубууд. Иимэ олон байха. Тиигээд үшөө һүүлээрнь гэхэдэ манай соседууд, хүршэнүүд. Энэ барбилоо. Доржоохой гэдэг гү? Доржоохой, баршмуу. Энэ манда дүрбэн ондоо баршмуу байдаг. Барбилоо. Манайхи зариманиинь нэгэшье мэдэдэггүй. Энэ хараасгай байна. Энэ гулхаа байна. Манда хоёр ондоо гулхаа. Ну, эндэ газар харахада хоёр ондоо гулхаа байха. Манда ямар мэдэдэггүй. Вот иимэ, иимэ һайхан газар. Вот иимэ һонин газарта олон юумэ хэхэдэ болоно. Вот. Тэрэн талаараа манай эндэ эхилээш туризм гэжэ. Ехэ һонин гэжэ тоолоно саашань. Тиигээд туристууд гэжэ. Энэ жуулшанууд. Манай эндэ олон жуулшан ерэдэг. Ехэ олон ерэдэг. Тиигээд. Вот энэ манай энэ шубуу харадаг жуулшан. Бүхы дэлхэй дээрэ иимэ жуулшан. Англида тэрэ хабарта шубуудай ниидэхэдэ, 1000 хүн байгаад, далайн эрьедэ байгаад шубуу шаадаг. Тиимэ һонин газар гээшэ. Вот иимэ турбатай эндэ бии байна. Шубуу. Дэ хажуугаар баһа юу харана. Тиимэ гү? Вот иигээд ябаад. Иимэ газар. Саашань. Так. Ну вот иимэ һайхан газар саашаа хэлэнэ. Хайшан гээд вообще иимэ туризм хэжэ болоно гэжэ. Эндэ би гансахан тэрэ шубуу үзэдэг түрэ харуулнаб. Энэ хүнүүдтэй хуу булта адли. Юушье хэдэг. Этнотуризм энэ тэрэ олон хэдэг, хуу адли байха. Просто нэгэ заахан юун ондоо. Ну, объект ондоо болоно юм даа. Саашань. Вот, ну, в целом туризм на Бурятии, да. Бидэ түрүүшыдээ 89 ондо, 91 ондо, ну, би Доржиев Шүрэнтэй, би, тиигээд энэ Марк Биман, Стив, энэ хоёр англичантай, бидэ гурбан, арай эндэ иимэ маршрут хээ. Байгалай, манай гансахан Буряад бэшэ, ну, Буряад бэшэ тээ, Эрхүүдэ, эндэ, вот иимэ. Бидэ энэ жэл маршрут хэмнай Монголоор ябаад, бүхы маршрут хэмнай, шэнэ маршрут. Энэ Байгал далайһаа Гоби хүрэтэр шэнэ маршрут гэжэ мүнөө шэнэ тэрэ хуу снова ябаад. Вот, тиигээд, вот иимэ маршрут түрүүшээр эхилнэ гэе. Һүүлээрнь бидэ энэ миний друг, доцент манай кафедрын энэ Виктор Михайлович Дашинимаев, тиигээд потом энэ Магнустай Швециһээ саашань маршрудаа ондо ондоо болгоод. Тиигээд гэжэ энэ юу, Магнустай бидэ Восточный Саян, Ока, Түнхэ, тэрэ хуу маршрут ехэ хээбди. Тэрэ юу, Түнхэртэ, юу. Вот тиижэ ябаад, вот тиимээр бидэ энэ 20 гаран жэл соо энэ олон хүндээр хамта ажаллаа гэһэн гээшэбди. Һүүлшын жэлдэ япон ерэдэг болоо, солонгос ерэдэг болоо, мүнөөшье монголнууд ерэдэг болоо, вот тиимэ гээшэ. Саашань. Так, ну, прежде всего, юу хэрэгтэй бэ гэдэг, түрүүшын талаар. Юумэ хэхэдээ түрүүн талаар хадаа толгой соонь юумэ байха хэрэгтэй. Манай энэ орнитологи, энэ вообще энэ природа харахын түлөө нютагаа һайн мэдэхэ хэрэгтэй. Нютагаа. Зарим оюутан манай байдаг, манай энэ, би биологиин оюутан үзэдэг. 4-5 жэл соо эндэ һураад, бүхы СПУХ ябаагүй зон байдаг. Каман соошье үгы. Загаяа соошье үгы, Яран соошье үгы. Тиимэ зон байха. Но таанар тиимэ бэшэ юм ааб даа, тиимэ гү? Хуу ябаһан байгаа даа. Түрүүн дээрээ өөрынгөө буряад гү хаана. Байгал далай үзэхэ надо. Байгал далай гээшэтнай ехэ һонин. Тэрэ урда талада, дунда талада, хойто талада, хуу ондо ондоо байха. Тэрэ хуу ябаха. Вот. Тиигээд гансахан тэрэ һайхан газар бэшэ, хаана хоол барихаб, туризм хоол барихаб, ямар зам харгы байна гээшэб, хаагуур ябагаар ябахаб, хаана эдеэ хоол байхаб, тэрэ эдеэ хоолтнай хуу ондо ондоо байха. Энэ талаар тиигээд каждый ябахадаа бүхы юумэ хронометрировать хэжэ. Ябагаар ябаад, машинаар ябаад, хэды саг соо ябахаб гэжэ. Үглөө 5-да гарахадаа 6 сагта хаана байхаб гээд. Тэрэнээ хуу мэдэхэ хэрэгтэй. Вот олон юумэ мэдэхэдээ, тэрэнэй хойто иимэ маршрут хэдэг. Маршрут. А саашань. Тиигээд, ну, манай хэлэхэдэ, энэ, ну, хүншье олон байдаг юм. 5 үдэрэй байха, 12 үдэрэй байха, 7 үдэрэй, тур туртанай тур хэрэгтэй юм даа. Ондо ондоо байдаг юм. Тиигээд бидэ хэхэдээ 12 үдэрэй тур хэдэг юм. Тэрэ хабарта, намарта, энэ хуу 12 үдэр хэхэдэ, сагаараа һайн тэрэ. Бүхы, ну, Бурятия, Байгал далай харахада 12 үдэр соо ябажа шададаг гээшэбди. Тиигээд манай эндэ хэмнай одоо 400 гаран шубууд байдаг. Если нэгэ тур 12 үдэр соо 170, 180 энэ зүйлэн шубуу харахада ехэ һайн гэжэ һанадагбди. Бидэ энэшье юутэй, нэгэ рекорд гээд соревновани болодог юм. Манай эндэ 214 шубуу бидэ харабабди, эндэ харабабди. Тэрэ Стивтэй. Стив ехэ бэрхэ, тэрэ англичанин, ехэ бэрхэ юм. Аяа, тэрэ ябуулха яахадаа хүн харалта бэрхэ. Тэрэнтэй ябаад 214. Обычно тэрэ, ну, муу һайн гэдэг гү даа, тэрэ гидүүд энэ иимэ шубуу харадаг даа. Тиигээд бэшэ гүрэн харахада бидэ дундаа баһа соревновани хэдэг даа. Казахстанда 200 хүрөөгүй. Казахстан тоже һонин. Узбекистанда хүрөөгүй. Камчаткада хүрөөгүй. Пока бүхы Росси соо бидэ түрүүшын энэ 200 гараад. 200. Вот. Бидэ в этом плане энэ талаар, да, урагшаа юм гээшэ. Саашаа. Тиигээд, ну, хэлэнэ гүб даа. Энэ хүдэн тушаа ябахаараа тэрэнээ болымаар тэрэ маршрудаа хэхэ. Хэд хаана хонохоб, яахаб, тиигээд энээнээ хэхэ. Тиимээр бүхы тэрэ һайхан, һайн газар тэрэ бүхы амитаднай гээд байдаг. Эс ороод, тиигээд сразу шубуу хараха бэшэ. Эндэ хүн, таанар юу, альга суглуулдаг? Һархяаг. Эс орон сартай хуу альган, хуу һархяаг байдаг гү? Үгы. Үгы, тэрэ олохо надо. Тэрэ шэнги шубуун юумэтнай, амитаднай байдаггүй. Тэрэ газарые хуу мэдэхэ хэрэгтэй. Вот, тэрэнээ түрүүн мэдэхэ. Тиигээд зарим һайн газартань хоёр-гурбан үдэр хонохо, ябаха. Вот тиижэ байжа. Вот тиимэ газар байна. Тиигээд энээнээ хэрээр карта абаад, карта дээр хуу зурадаг юм, хүдэн дээр хаана байхаб гээд. Саашаа. Хаанашье хашаагүй бэшэ. Тиигээд һүүлээрнь харимтайгаар хэлэнэб даа. Бүхы ябаһан үдэрынгөө юумэ хуу сагаарнь тэмдэглэхэ юм. Бидэ оройдоол 5-да ажалаа хэдэг. Вообще ото 5-да хэдэг. Наш ажал, тиимэ ажал хэм. Бүхы амитаншни эртэ бододог юм. Даже харимтай жаахан уже петух дуугаад ябадаг, эрэ тахиа, цэнхи. Шугам эртэ, поэтому манайш ажал 5-да эхилдэг. 5-һаа бидэ нэгэ 11 болотор ябаад, һүүлээр нэгэ заахан эдеэ хоол бариад, амараад, үдэшэнь тэрэ опять эхилдэг. Тиигээд бүхы үдэртөө ябахадаа где-то 20 час, 22 час болотор бидэ юм, 15, 16 час үдэртөө хүдэлдэг, ажалаа хэдэг. Тиимэ юм. Тиигээд үшөө ажал хэгээшье ябаха надо. Үдэртөө 30, 40 километр ябаха, ябаа. Вот. Вот тиимэ ажалтай гэжэ даа. Ну, эндэ гээд хаана вот эндэ байна, Оронгойн нюур дээрэ хүдэлшэн харахаб, үшөө хаана харахаб, байна, Сагаан Дабаан, и так далее, и так далее гээд. Иимэшүү юумэ хуу мэдэхэ хэрэгтэй. За. Тиигээд тэрэ газартамнай һайхан һонин шубууд байха хэрэгтэй. Миин шубууд бэшэ, везде хуу барбалаа, гансал байгаадань шиш харуулха юм гү? Ябуулжал байха. Тиигээд тэрэ ябахын урда тэрэ юунтнай, жуулшадтнай өөрынгөө ямар шубуун байхатай список байха хэрэгтэй юм аа. Тиигээд тэрээн мэдэхэ хэрэгтэй. Тиигээд энэтнай үшөө нэгэ нюанстай. Манда 415 шубуу харуулха бэшэ хадатнай, тэрэ жуулшан тиимэ хэлэхэ. Би бултыень хараха. Замаа харуулжа шадахагүйб. Энэтнай үшөө хуу байха, энэ тэндэ байха. Нэгэн хоёр бүхы манай Буряадта. Тиихэдэ тэдээ оруулангүй һэн. Бэшэхэ. Тиихэдэ бага-бага болгоод. Би нэгэ мэдэхэгүй байгаа түрүүн дээгүүр. Оо, бардамлаад, тэрэ харуулха, нэгэ харуулха бэшэ юм арай һүүлдэнь ерээ һэн. Тэрэ шубуунтай хаана? Тэрэ шубуунтай үсөөхэн лэ эндэ 10 жэл соо дэлхэйн хараад ерэхэ. Тэрэ хайшаа харуулха юм? Вот тиимэ юумэ үшөө харуулха. Вот так, саашаа. Ну вот. Тиигээд знакомый шубууд байха. Знак, который, энэ бүхы барбалаа юумэтнай, улхаантнай тиимэ бэшэ. Вот энэ шубуун байна. Желтоуровая юм, сибирская завитушка, энэ овсянка желтобуровая. Эдэ шубуудтнай хаанашье үгы. Манай энэ руу байха. Вот эдэ шубуу хүн хараха хэрэгтэй. Би нэгэ тиимэ гималайский вьюрок гэдэг, нэгэ барбалаа даа. Юун дээрэ, хадын дээрэ байдаг, тэрэ, юун дээрэ, тэрэ, юун бэлэй, высокогорье гэдэг юм, түндэртэ. Тиигээд нэгэ хоёр дүрбэн англичан ерээд, тэрэ харахам гээд намда һалаа бэй. Тиигээд тэрэ юун дээрэ байдаг юм, Баргажинский хребет дээрэ байдаг юм, хэдэн юм. Ошоод харая. Эндэ вертолёт бод, дүрбэн худалдажа ябаад, вертолётоор ошоод, тэрэ иихэдэ нэгэ барбалаа хараад ошоо байгаа. Хэды ехэ мүнгэ түлөөжэ, вертолёт нанимадалжа. Тиимэ тэртээ тиимэ һонин юм. Тиимэ. Гансахан нэгэхэн шубуу харахын түлөө харахада барбалаа даа. Арай ондоо бэшэ, бор шубуу. Вот тиижэ. Вот иимэ знак шубуун гэжэ тиимэ байна. Энээн харахын түлөө бидэ хэды, энэтнай дээрэ тэрэ, юун дээрэ, хадада, юунэй, МДТ түндэрэйн хабшууд байдаг юм байна. Хил дээрэ. Энээн бэдэрхэ. Энэтнай, энэ шубуунтнай овсянка юун байдаг юм. Хуушан тэрэ үндэр эсэл, тиихэдэ байхада, юун байха, жодоо модон, жодоо модон гэдэг байха тиихэдэ. Тиигээд ель байха, тиигээд кедр байха, тиигээд доронь тиихэдэ юун байха, тэрэ жодоо модоной подросток байха, залуу. Только тиимэ газарта байха. Тиимэ газар мэдэхэ надо. Тэрэ газар мэдээ хадаа энэ шубуу харуулха. Тэрэ газар мэдэхэгүй даа, энэ шубуу Буряад соо. Харуулха хочет. Саашаа. Вот. Так, ну, хэды вид харуулхаб, яахаб гэжэ ашагланагүйб даа энэ. 180 хүрэтэр харуулаа манай энэ. Вот иигэжэ. Так, дальше. Так, энэ мүнгэн талаар. Вообще, хэды мүнгэнэй гэжэ танда хэлэхэ юм байха юм, таашье булта, ну, университедэ хаяад юухэдэнь, заработать, заработать. Энэтнай ехэ мүнгэтэй газар. Мүнгэтэй. Мүнөө түр, ну, Байгал далайда үнэтэй юм, ну. Иркутскын түрүүнүүд нэгэ хүнһөө үдэртөө 120 доллар абадаг юм бэшэ. 120 доллар абадаг. А энэ түр, если һайнаар эхилхэ юм байхада, ну, 70, 80 доллараар нэгэ хүнэй. 10 хүн ерээд, ну, 70 доллар гэдэг. 70-аа 10 хүндэ, 700 доллар. Үдэртөө 700 доллар. 10 үдэр ябахада 7000 доллар. 7000 долларнай 60-да хэды болоноб? 42, үгы. 420 мянга, тиимэ гү? 420 мянга. Үгы, 42 мянга. 40, а? 42 мянга. Үгы, 42 бэшэ. 420 мянга. Нэгэ тур һайн хэхэдэ 420 мянга рубль гараха. Тэрэнһээ саашань түлөө ерээ даа, машина юумэ түлэхэ. 200 000 танда үгэхэ. 12 үдэрһөө 15 үдэрһөө 200 000, иигээд ябаад. Иимэ үнэтэй. Поэтому манай экономика республикын үнэхөөр, если иимэ тур һайн хадаа, мүнгэ ехээр орохо. Мүнгэ. Би нэгэ залуу байхадаа, нэгэ һара соо нэгэ квартира мүнгэ олошохо. Тиигээд би хэмээ бизнесмен бэшэб, поэтому би нэгэ ажал хэдэггүй. Просто энэ тиимэ хэхэдэнь хаяа оролсоо. Энэтэй ехэ юутэй, мүнгэтэй юм гээшэ. Так. Ну, бэшэ юм хүн бүхэн ехэ мүнгэ иимэ гэжэ. Аха, зай гү? Тиигээд, вот танай тоже оложо болохот. Если этнотуризм һайн хээд асараа хадаа, ну, 200 бэшэ, нэгэ һарада нэгэ 100 мянга шалгахадань болохол танда. Нэгэ ябаад, өөрынгөө свое удовольствие, хэлэндэ һурахад, яахад гээд. Так, энэ договор. Нэгэ договор гэһэн договор. Вот энэ, энэтэй ехэ шухала юм гээшэ. Эндэ хүдөө, энэһээ, энэ тэдэн болоо хадань, таанар энэ дээрэ яаха. Ну, это саашань иигээд. Страхование, энэ тэрэ гэжэ байжа олон юумэд бии энэ соотнай. Тиигээд тэрээн соотнай гид-орнитолог байха хэрэгтэй, хэн дахуулха, хэн перевозчик байха, хэнтнай эдеэ хоол байха, хэнтнай эдеэ хоолтнай ехэ юм. Тиигээд энэ перевозчик гээшэтнай ехэ һонин гээшэ. Би нэгэтэ ябахадаа, нэгэтэ ябашаа. Шангаар ябахадаа нэгэ перевозчик ябаад. Ну, танихат таанар, но танихаа үгы, манай багшал даа. Тиимэ даа. Абаад ябаад, тэрэмнай фобия гэжэ байдаг. Мэдэхэ гүт фобия гэжэ? Тэрэмнай айдаг. Тэрэ хүмнай айгаа айдаг хүн байха. Эсэ байдаг. Тиигээд би хамар далайн дээрэ ябаад, хоёрынь ябана, тэрэ хойто англичан ябана, тиигээд намаа һурана. Эндэ тээ баабгай байдаг гү? Тээ баабгай байгаа даа, эсэ баабгай везде есть. Хаанашье байдаг. Баабгай байдаг гү, хаана байдаг гү? Тиигээд хадаа намтай няалдана. Үгы, юундэ няалдана? Тэрэ тиишэ хэхэдэмни айгаад, арай у него аймхай. Уже это ябашадаг юм. Тиимэ ёхой байгаа. Тиигээд гэжэ нэгэ ябаад, тэндээ буугаад, тэрэмнай вообще даже, хэлэбэл тэрэ, тиимэ, даже туалетшье шахаа байгаа юм. А зэ, захаар хүн ябаад туалет. Арай айгаа айдаг. Тиимэ, би мэдэдэггүй, айгаа айдаггүй гэжэ түрүүшээ хараа гээшэ. Вот тиихэдэ энэ орнитолог, юу, переводчик хэхэдэ бэлдэхэ хэрэгтэй. Тэрэ переводчиктнай тэрэ баһа нэгэ юумэ мэдэхэ бшуу ха, энэ тэрэ оршуулхадаа зүбөөр оршуулха хэрэгтэй. Тиимэ хэрэгтэй байна. Тэрэтнай ехэ һонин юм гээшэ. Тэ, ну, эдеэ хоол байдаг. Эдеэ хоолтнай вообще энэ туристууд, энэ хэльгэжэ туристууднай ехэ юундэ дуратай. Хүдөөдэ, эсэ уһанай эрьедэ хоол эдихэдэ дуратай. Вот тэрэнь ехэ, ну, хүндэ байдаг. Сейчас газоплита байдаг. Тэрэнь юумэ шанаа дээрэ һуугаад, амараад, үдэрынь иигээд хэхэдэ ехэ дуратай. Энэ кафе юумэ соо орохо тиимэ ехэ дуратай байдаггүй. Ну, энэтэн доходоо орохо, вот тиимэ юм гээшэ. Так, потом ещё нэгэ, һүүлшын нэгэ юм бии хүдөө, энэ условия, хаана амидархаб гэжэ. Гостиница энэ тэрэ гэжэ. Но бидэтнай одоо палаткаар ябадаг. Палатка мүнгэн энэ гү хэндэ, юутэй, хүнгэн гээшэ. Мүнгэ олоходо палаткатай һэн. Так, но энэтэй юм хүдөө, энэтэй туристнуудтай үдэр бүри ябаад, тэрэ хүлһөө гараад, яагаад уһалха юм. Вот тиихэдэ бидэ һүүлшын жэлнүүдтэ походно тэрэ юу, душ абадаг болохо. Душ угаагаад ябаха. Тэрэ угаалдаа үдэ, ну, мэдэнэ гүт даа, хүлһэн болоходоо юм һайхан байха. Вот тиижэ. Потом транспорт. Энэтэй ехэ тоже хэрэгтэй. Һайн транспорт гү, муу транспорт гү. Бидэ энэ жэл, вот энэ жэл, энэ жэл бидэ Land Cruiser, манай УАЗик, таблетка абаад ябаад. Таблетка гээшэтнай эгээ һайн юм шта, манай түргэдэ. Эндэ хадаа заһаад саашаа ябаа. Тэрэ шэнэ таблетка бэшэ, УАЗик бэшэ, хуушанай. Шэнэтнай это электроника. Ошохо шта тэрэ. Так, саашань. Так. Ну, ещё энэ техники безопасности. Энэ пищевой следа, прививка хэрэгтэй, сохранность личных вещей. Это юм мандаш хуулдаг шуу. Нэгэ бидэ Түнхэндэ ябахадань хоёр американец ябаад, как раз һуугаад, ажал хэжэ байгаа. Иигэжэ ябахань. Тэрэнэй хоёр, морёор хоёр американец юм. Одоо гид гү, юуншье гү хоёр. Тиигээд, ну, иигээд тэрэ шууд, манай шууд, эдеэ хадаа бидэ дуудаад, манай хоол баригты гээд хоёр американец ерээд. Хөөрэлдэмнай, тэрэ Түнхэндэ юм бии гү даа. Жемчугта. Морин дээрэ бүхы юумэеэ хаяад, магазин доро. Тэндэ юу хэхэ юм даа. Гарахадань юуншье байхгүй. Юумэ хуу хулуугаа. Тэндэ хоёр үдэр соо жемчугта юумэеэ бэдэржэ ябаһан. Тиигээд олоогүй даже. Арай мүнгэшье үгы, юуншье үгы, тиимэ хуу морин дээрэ ганса ганса хаяад. Тиигээд юумэ хулуунхай. Тиигээд энэ талаар тоже. Тиигээд погодные условия, ямар хубсаһа үмдэхэб, яахаб гэжэ, вот эдэниие хуу, вот хуу мэдэхэ ёһотой. Саашаа. Так, тиигээд ещё нэгэ юумэ хэрэгтэй гэхэдэ, туристнуудые ерэхын урда мэдэхэ ёһотой, хэн ерэнэ гэжэ. Тэрэ наһатай хүн байха. Инвалид хүн байжа болоно. Тиигээд ещё тэрэ һамга үбгэн байха. Тэрэ профессия мэдэхэ хэрэгтэй. Тэрэ һонирхохо баһа энэ хэрэгтэй. Энэ гэхэдэ, тиигээд эхин муж, жена гээд. Голландцууд ерээ. Тиигээд муж, жена гээд, тэдэнэй энэ гостиница байхада, һамга үбгэншни нэгэ амяарань орохо юм. Тиигээд список һамга үбгэн гээд. Тиигээд хатамна хоёр хүн, тиигээд голландец хүн мэдэнэгүй. Орохоно хоёр залуу хүбүүд. Тэрэ хоёр залуу хүбүүд үбгэ һамган байгаа. Тиигээд лэ ойлгоогүй. Они үбгэниинь, а һамган гэжэ. Так и не понял, хэн гэжэ. Тиимэ тэрэ, но, юун гэжэ тэрэ. Как называется? Мүнөө ехэ модно болоно Западта. Хоёр басагад һамга үбгэн болохо, үбгэд. А? Однополый брак. Тиимэ ерээд, тэрэ хоёрые би, тиигээд 12 сая ябаад тэрэ. Һонирхон хэн амалдаа, хэнэй үбгэн гэжэ. Тиигээд ойлгоогүй. Вот, тиимэ зон байха. Вот тиимэ, вот, вегетарианский гэжэ бидэ зон, что манай, ну, иимэ газар хамаагүй, тэрэ ээшээ ябаад, юу мэдэхэгүй гэдэг. Асахан тэрэ капуста юумэ эдихэ юм гэдэг. Тиигээд нэгэ швейцарец гээд, Ханс гээд нэгэ. Тэрэнтэй би 2-3 жэл ябаад, профессор би тэрэ швейцарский банкын. Тиигээд тэрэнтэй ябаад, вегетарианец. Тиигээд нэгэ хадаар ябанабди. Юухэндэ, юундэ, Аркада, Осорсайнда. Тиигээд эдихэмнай, заримай капустамнай муухай болоо, помидорнай хуу муухай болоо, эдихэмгүй, гансахан тэрэнээ каша эдээд ябаад, нүгөөдөө мяха эдеэд. Тиигээд һүүлдэнь тэрэнээ одоо ядаа. Конечно, гансахан каша дээрэ холошохо тэрэ. Тиигээд үшөө уһа ууха. Манай уһан муухай гээд тэрэ, сэл чемодантай, чемодан соонь хуу тэрэ хлорка юумэ, таблетканууд. Каждый нюраа уухада тэрэ юундэ, Китай дээрэ шууд сэбэр уһан. Нюраа уухань гэжэ. Тэрэшни тэндэ нэгэ юун соо абаад, тэрэн соо хлорка гээд нюраа шүдөө угааха тэрэ хүн. Тиигээд манай харахаа эбдэнэгүй гэжэ. Бидэ юу гэхэ, бүхэн наһандаа ябажа байгаа тэрэ уһа уугаад. Тиигээд шууд тэндэнь хлорка хэдэн бидэ тэндэнь уһаа угаашаа гэхээр тэрэн соо сэхэ уһан соо. Тиигээд ябаад, нэгэ дахин юу шэбэбди. Ябамаар тэрэнээ юуе мартаа, уһа уухаа мартаа. Хлоркые мартаа. Тиигээд маршрут сэлдэр. Тиигээд тэрэ Ака соо ерэмээр бидэ, Ака, ну, халуун дээрэ байгаа. Тиигээд Ака соо ерэмээр уһан дээрэ шунгаад лэ, дундаа ороод ухажа шуна хэмжээ уһан соо ороод. Тиигээд тэрэнээ арай уһа уугаа ябаад, үхэ нэмэр, тиигээд намаа һурана, уһа уужа болохо гү гэнэ. Үгы, болоо даа, би уужа шуу, би үхэнэгүй шуу, уже сколько дней хожу гэжэ, амиды юм гэжэ. Тиигээд тэрэнээ иигээд туршаад. Тиигээд тэрэнээ юун амтай уһан гэнэ. Конечно, хлорка уугаад ябахадань юун тэрэ, үдэр бэшэ хлорка. Унагаар уугаа, онсоор унагаа. Тиигээд түлөөрнь тэрэнээ уһуудаг болоо. Харахадань уже нюраа уухада хлорка бэлэй, уһан соо ороод, нюраа угаадаг болоо. Тиигээд наашаа доошоо буугаа, доошоо буугамаар буузан дээрэ ороо. Бууза дээрэ. Тэрэнээ нэгэ морхооб юм байгаа, морхооб юм байгаа, тэрэндээ гэмээр, одоо бууза маягаар тэрэнээ, тиихэдэ энэ юун гээ, энэ буряадай юун гээ. Национальный буряадай хоол гээд, бууза гээд. Туршажа болохо гэнэ, энэтэ мяхан гээд, шэртэ юм гээд. Үгы, бидэ туршаа зүүн гээ. Үгы, тэрэнээ наймажа тү гэжэ. Тэрэ вегетарианецнай. Тиигээд тэрэнээ саашаа ябаад, энэ хүлеэбэ тиишээ юу гээ. Тэрэнээ ото бууза. Бууза дээрэ лэ талхай гээ. Бууза дээрэ гээ. Бууза эдихэ гээ. Тиигээд һүүлээрнь тэрэ уһаа бууза эдеэ. Тиигээд үшөө юу хэбэ даа тэрэнээ? Ну, тиимэ болоо ушарта. Амтан адли болоо. Тиигээд хэлээ, ехэ һайн байна гэжэ. Тэрэ нэгэ УАЗигаар ябаад. Энэ юун һайн, Россиин орос джип, очень хороший, да, везде ябаха гээд. Джип тэрэ, УАЗик байна. Тиигээд хэлэнэ. Тиигээд хоёр жэлэй бидэ һамгатаяа ерэхэб. Һамгатаяа ерэхэб, тиигээд һамган бүхөөрөө мяха ерэжэ үгэхэ хэрэгтэй гээ. Тиигээд үшөө бууза хамта, үшөө олон юм яагаал даа, тэрэ мантай хамта адли болоо. Тиигээд һүүлдэ хэлэнэ. Хоёр жэл ерэхэб һамгатаяа. Намайе мяха ерэжэ үгэхэ хэрэгтэй. Тиигээд һамгатаяа хоёр жэл ерэбэ. Тиигээд хабар үгөө һонхотоно. Тэрэ Россиин джип, һайн джип бии гэнэ. Үгы, би тиигээд, мы нанимаем же. Би олохоб тиигээд. Тэрэнээ хэлэнэ. Хүдэнэй гэнэ. Тиигээд шэнэ хүдэнэй байгаа юм даа. Эрхүүдэ хараад тиигээд. Тиигээд мүнгэ эльгээбэ. Намда джип абагты гэбэ. Ладно, УАЗик. Тэрэ УАЗигаа баряад, тэрэнээ опять тэрэ каша эдеэд ябаха даа һамгатаяа. Тиигээд һамгаяа гэртээ үгөөд, эндэ шэмээ намаа хамта шууд бууза эдинэ. Тиигээд гэртээ шууд юумэ эдихээ баряад ябана. Но профессор хүн. Швейцарский университетэй профессор, ещё банкын чиновник. Тиигээд ябанал даа. Тиигээд һүүлээрнь Япуулаад хэбэнэ. Тиигээд энэ джипээ хүдөөжэ ябаа гэнэ. А, манда аюу хамаатай. Манда тэрэ УАЗигаа бадараад ябашаба, 12-13 соо ябаад. Вот тиимэ зон байдаг юм. Вот энэ вегетарианец гэжэ. Ехэ зоболонтой байдаг вообще. Ябахада хүндэ. Так, вот иимэшүү юм лэ даа. Вот. Тиигээд ещё юун гэхэдэ, энэ ехэ юун хэрэгтэй гэхэдэ, энэ имена запоминать. Ехэ урда нэрыень надо һанаха надо. Хэнтэй как обращаться. А то тэрэ вообще, тэрэ энэ цивилизованный гүрэнтэ хүнөө хөөрэлдэхэдөө нэрыень яадаг юм. Сразу. Тиигээд сээрлээд байгаад, хүнөөр зүбөөр хэлээд, яаха. Яадаг. Тиигээд ещё ехэ хэрэгтэй гэхэдэ, хэнэй день рождения, юун байха, тэдэниие мэдэхэ. Нэгэ заахан вещи тиимэ хээд, нэгэ заахан сувенир. Ехэ саашань. Вот, энэ юун байна. Эндэ байна. Тэрэ ехэ подарок үгэдэггүй. Заахан сувенир. Западта вообще заахан сувенир. Нэгэ значок, нэгэ заахан буклет гэхэдэнь ехэ баярлаха. А ехэ юумэ үгэхэдэнь, тэрэтнай обратно, тэрэтнай обязательно обратно үгэдэг. Тиигээд ехэ юумэ үгэхэдэнь, тэрэтнай һанаа ёсорхо юм. Үгы, тиигээд юумэ һанаа абаха юм гээд. Тиигээд нэгэ заахан значок, нэгэ заахан юумэ шэнги. Вот тиимэ внимание. Тэрээн тухай мэдэхэ хэрэгтэй. Тиигээд. Вот. Потом ещё иимэ нэгэ юм байна. Тэрэ Англияа ерэнэ гү, Францияа ерэнэ гү, Голландияа ерэнэ гү. Тиихэдээ тэрэ ехэ урда тэрэ спортсмен гү ши, писатель гү ши, учёный, политик, энэ тэрэ юумэ. Тэрэ гүрэн тухай нэгэ мэдэхэ хэрэгтэй. Хөөрэлдэхэдэнь, а то манай оршууд байха, юушье мэдэхэгүй. Американцууд шэнги болоод, американцууд ерэхэдэ, американцууд юушье мэдэхэгүй. Харин би гайхадаг. Европейцүүд хуу юумэ мэдэдэг, һайн мэдэдэг. Американцууд гэжэ гансахан американ шэнги юушье мэдэхэгүй. Хаашаа, хаашаа. Вот, поэтому вот тэрэ хүнөө хөөрэлдэхэдөө энэ тэрэ юумэ гээд обязательно гээд хөөрэлдэхэ хэрэгтэй. Нютаг тухай хөөрэлдэхэ хэрэгтэй, тэндэ ямар хүн байдаг, хэн байдаг, вот тиимэшүү юм даа. Саашаа. Так, тиигээд ещё юун хэрэгтэй гэхэдэ, вот энэ манай маргааш үгы. Маргааш үгы гэдэг. А то ехэ маргааш гэмээр 5-да бодогты гээд, үбэлдэнь 10 сагта ерэхэгүй байдаг, маргааш хэрэгтэй. Чтоб 5-да гээд 5 час. Ровно 5-да. 10 хойто, 10 хойто. Тэрэ маршрут, энэ время хойто обязательно. Бидэ нэгэ дахин Северобайкальскда хадаа ябаад, би нэгэ хүбүүдтэ маршрут харахам гээд. Ну, тэдэнэй тэрэ болото, хадын дээрэ гээд. Эндэ. Хадашни ехэ юумэ байдаг юм, намаг байдаг юм. Дээрэ. Намаг түлөөгээд тэрэ, эндэ ши мал, юу, голландцууд байгаа. Голландцууд юумээрээ би үшөө ондоо газар харахам гээд ябаад, бороо ороо. Хадашни бороо ороходоо, тэрэ хадын уһан арадаа иимэдэхэн байхадаа, хахад час болоод, арай сэл агаа болоо. Тиишээ гараа, уһан дээгүүр. Бидэ хэбэрнэ бороо орохоор, арай уһамнай арай гарахаар бэшэ. 20 минута би гэртээ энэ харгыгаа. Тэрэ голландец, хэн гээд. Манай хаяад ябаа, хоёр хүн. 40 километр өөсөө, хада дээрэ. Ерээгүй. Тиимээр, тиигээд хаяад ябаа. Би ерээд тэндээ ябагаар юм. Арай гэжэ ерээгүй. 40, нэгэ хашааш нэгэ машина бай. 20 гаран километр ябагаар дээрэ ябаа. Эсэнхэй хүнтэй ябаха, ещё ябагаар, ещё харгыгүй. Тиигээд, ну, би хэлээд ерээд, ну, суглараа. Что такое гэжэ, би базараад, ээсээ ябаад, бороо дөрөө мэдэдэг. Нэгэ сагта ехэ байгаад буусахад тань ерээгүй. Нэгэ ровно 11 часта ерээгүй болоно, ябашоо. Ана хаяа, ээсээ. А би что-то, она меня сейчас накажу уже. Меня наказал, би что, хүлөөрнь нэгэ шубуу үбдэр байгаа, нэгэ малокорошенный гэдэг юм. Ехэ гансахан Сибирьтэ байдаг, бэшэ хаанашьегүй. Тиигээд тэрээн хэлэхэ байна даа, тэндэ байдаг юм. Би хараагүй. Тиигээд хэндэ хэлэнэ тэрээндэ. Тэндэ хараагүй гэжэ. Нэгэ уһанай жуу. Тиигээд, ладно, тэрэ гарахам гээд гүйбэ. Ошобо. Почти 3 час уһан соогуур ябуулаа. Болоод, хүйтэн тэрэ шэнэ, иимэ соо. Тиигээд ябаа, ябаа, ябаа. Олоогүй. Ладно, олоогүй. Һүүлдэнь ятахын урда хэлэнэ. Ямаа һуна. Тэрэ шубуу хараангүй гэнэ. Үгы, хараагүй. Тиигээд намайе иигэжэ болоош. Намайе хаяаш тэндэ. Вот ши 3 час соо, би 3 час соо ябагаар ябааб, 3 час соо ши намаг соогуур ябуулаа ши. 0-0 гү. Вот тиигээд. Вот тиижэ, Саша. Вот так нельзя, конечно, делать. Би зорёо хэбэ, тиижэ так нельзя же. Юу бэшэ юм тэрэ. Европа соо бүхы машинада маршрут байгаа гэхэ бэшэ. Вот тиижэ. Так, теперь ещё нэгэ ещё юм бии. Маршрут менять хэхэгүй. Тэрэ юм. Саашаа тэрэ дополнительная услуга гэхэдэ, манай юм гү даа, широкой душой. Оо, эндэ ябажа тэрэ дасанай харин дасан соо орё, музей харая гээд ябахадань бэлдэдэггүй, тиимэ. Всё, всё. Тэрэ хэдэггүй. Если в программе нету, хэдышье хараха дуратай хадаа захаан. Если өөһэдөө хэлээ үгэтэнь. Харахам гээ, допустим, тэрэ семейство орё гэдэг. Тэрэ нэгэ һайхан украшение гэдэг нэгэ. Сонхой юм яахан. Ямтаа хээд зуряан хана. Тиихэдэнь байлгаад яагаад абаха. Бэшэ ондоо юм хэдэггүй. Тэрэтнай ехэ буруу. Вот тэрэ Западта шиидэдэггүй. Так. Тиигээд ещё нэгэ, ну, манай юундэ. Негативное отношение. Би нэгэ ябаад, Нижнеангарскда, Северобайкальскда юун байгаа. Фирма маань. Тэрэ нээлтын хабзаһанай, ну, толгой юумээр юм хэдэг. Сувенир хэдэг. Би тиигээд дангишангуудта энэ нээлтэ би юм эндемик, манай байгаалиин эндемик, туда-сюда гэмээр иимэ юумэ хэдэг гээд оруулаа. Намайе сөөдэр не стали со мной разговаривать. Хөөрэлдэхэ бэшэ. Юундэб гэхэдэм, тиимэ, иимэ эндемигээр иимэ сувенир хэжэ байна гэжэ. Хуу сухалдаа. Одоо вообще намтай хөөрэлдэхэ бэшэ. Тэрэ хойто ябаад, тиимэ юумэ харуулдаггүй бэшэ. Вот тиимэ. Тэрэ байтарнь юун хэрэггүй. Модо юумэ хухалха, яаха. Тиигээд орхидея гээд байдаг гэдэг. Яахуу сэсэг байдаг юм байна. Ногоон сэсэг. Тиигээд тэрэшни яахадаа, арай модоор абажа гээд, тэрэ ногоон соо заахан гээд, иигээд модоор абажа зураг абадаг гээд. А бидэшни харин маар шабтар маар, оо, харалаа, гоё гээд. Тиибэшни сразу шамтай хөөрэлдэхэ. А тиимэ юумэ хэжэ болохогүй. Тиимэ негатив юумэ. Даже эндэ би энэ Сэрэгын аймагта заажа байгаа юм. Хаюулаан поле. Тэрэ поле ябадаггүй даа. Тэрэ поле ябангүй, иигээд тээшэ. Холо ябаха. Би хэлээ, иигээд гарая гэжэ. Гүнтэ юм тариатай, гүнтэ тариатай бэшэ, сорняк гэбэр байна. Тариатай яахашьегүй. Үгы, болохогүй гээд хараха юм бэшэ. Би иигээд ябая гэхэ. Энэхэн дээрэ машинадаа шэглөө, иигээд поле, бүхэндэ сорняк тээшэ гэжэ. Вот. Даже тиимэ талаар хадаа яадаг. Талаар, на, саашань. Вот тиимэшүү юм аа. Так, ну, каждый үдэртөө хараһан юумэниинь үдэшэндөө ерээд лэ итог хэхэ тиигээд. Ам юу харааб, яагааб, юу хараха байгааб, юу хараагүй гэжэ. Тэрэтнай ехэ хэрэгтэй юм бэшэ. Юундэб гэхэдэ мэдэхэ, юу хэжэ байгаашаа. Так. Так, ну, допустим, манай специалист байхадаа бидэ орнитологууд, допустим, шубуу харадаг. Обязательно яадаг, итогтонь байдаг. Юундэб гэхэдэ зарим зонтнай шубуудаа һайн танихагүй, манда открыть хэжэ болохо. Тиимэ шубуунда харааб гэжэ. Тэдэнэй хуу буруу гэжэ. Тэдэнь тэрэ яаха. Анханаар руководитель хэлэхэдэнь, одоо юм хэхэш, хэлээ, хэлээ гээд, юундэб гэхэдэ, энэ шубуун бэшэ гээд. А тэрэ гэнтэ руководитель хэлэхэдэнь, тиимэ бэшэ гээд шни баһа обижахаш таа юм. Тиижэ болохогүй. Корректно, может, иимэ бэрхэ, тиимэ бэрхэ гээд такой. Буряад хэлэдэг гү даа. Тиимэ шуу, иимэ шуу гэдэг. Не поймёшь, зүб юм, буруу. Вот тиимэ шуу хэлэхэ. Так, саашань. Так, ещё вот один вопрос. Посторонних охот. Тэрэтнай ехэл дургүй байдаг шуу даа. Вообще, манайхишни тиимэ. Деревня ябахашни хүн гараар гараад, местэ байгаад абаад ябаа гэдэг гү даа. Эндэтнай тиимэ бэшэ. Западта шиидэдэггүй. Всё положено, положено. Вот тиижэ. Дальше. Так, ну, ещё ехэ хушуухан юм гэхэдэ, энэ настроение, хүнэйшни настроение гээшэ. Если настроение муу болбол, хүншни, юундэб гэхэдэ, зундаа намда халуун байха, намда хада байха, хүн үлдэхэ, даараха, бороохо, сайхан болохо юм. Хүн яадаг гү даа. Тэрэнэй дараашни, тэрэн дээрэ тэрэ руководитель хүншни, тэрэ дахуу жабаһан хүншни ходо хаража ябаха. Тиимэ, юу юм, настроение хаража ябаха. Амаруулха, заримдаа нэгэ яаха. Вот тиимэ шуу юм, ходо хаража ябаха надо. Вот хүндэ. Тиигээд тэрэ энэ знаковый талаархинь нэгэ һонин-һонин шубуудай зүүнүүд. Тэрэ энээнээ харуулхадаа, тэрэ бүхы 12 дээрэ, 14 соо гээд эндэ мүнөөдэр харахада, үдэр бүри түрүүн 3 соо бултые харуулнай, бултаа амаагаад, юушьегүй гээд һууха бэшэ. Гээд аханаа гээд хуу. 12 соо гээд харуулха. Тэндээ хуу тэрэ маршрутаа хэхэдэ тэндээ мэдэхэ. Мүнөөдэр энээнээ харуулнаб, үглөөдэр энээнээ хараад тэрэ баярлаха юм хараад. Аха, баярлаа хадань тэрэ нэгэ үдэр хүрэхэ. Үглөөдэр муу харуулгүй ябаха шуу даа. Дахяад харуулха шэнги, иигэжэ. Тэрэ шаа муу талаар тэрэ видео абаад харуулха шэнги. Саашань. Так. Ну, уже тэрэ тухай хэлээб. Вот. И ещё юун һайн гэхэдэ, спортсмен хүн байна гэдэг. Хэдышье тэрэ марафон гүйгээд, 40 гаран километртэй. 40 километр урдань гүйгээд, 5 метр финишын урда унахадань, таанад чемпион болохот. Тиимэ гү? Тэрэ шэнги. Бүхы ажалда итог. Һүүлшын үдэрнүүдтэ, хоёр үдэрнүүдтэ тэрэ бүхы тэрэ һайхан юумэ хуу харуулха. Тэдэтнай түрүүшын муундаа хуу мартадаг юм шэнги. Хүнэйшье память ехэ огто юм. Тиимэ гү даа, таанар муу байгаа. болоод, хоёр үдэр болоод, нэгэ һайн юумэ хэхэдээ, үри хуу мартаад, гоё болоод байна. Тэрэ шэнги, вот, һүүлшын үдэрнүүдтэ хоёр үдэртэ һайхан юумэ харуулхадань хүн ехэ баярлаад, түрүүшын мүнөөндэ хуу мартаа. Вот, тиимэ юумэ тоже. Иимэ баһа харуулха ёһотой. Так. Ну, тиигээд һүүлшын үдэртэ, последний һүүлшын үдэртэ бүхы общий тэрэ түрынгээ итог хуу хээд, энэ шухала хээд, зарим газартань баһа нэгэ. Тиигээд хүнтэй хуу везде адли даа. Манай буряад байна гү, ород байна гү, итальян байна гү, англи. Хуу адлихан. Баярлаад, эдэнэй 100 грамм бариха, иигээд баярлаа. Энэ итог хээд, иигээд, вот, иигээд. Вот иимэшүүн хэдэг гээд. Һүүлдэнь тиигээд нэгэ юун гээд бии юм. Һайхан шубуун гээд. Вот манай эндэ монгольский бор шубуун, жаворонок гэжэ энэ байна. Саашань. Вот. Тиигээд тэдэнэй һүүлдэнь ошомоороо яадаг юм. Сайт гээд, сайт дээрэ хуу бүхы итог хэдэг. Если там муугаар хэхэдэ, нэгэ сухалдаа яагаад, тэдэнэшье хуу бэшэдэг. Тиигээд бүхы юумэ хараха. Хойшонь та если муугаар яахатнай. Вот тиихэдэ лэ энэ бүхы тэрэ 12 үдэр соо бүхы осоо буржанашахадань тиигээд лэ ябаха юм. Осмоор яагаад. Яадаг бэ даа, манай рыночнай хубсаһа юумэ абаха юм гэхэдэнь, наримдаа яадаг бэ даа. Вместо худалдахын түлөө, хадалхын түлөө, как будто враг номер один, зачем пришёл, гэжэ манайш зарим продавец, тиимэ гү? А тэндэшни яг даа үлүүхэ хээд лэ, таанар һурагты юм. Дежурный үлүүхэ юм гэхэдэ, одоо иигээд нэгээд байхада иигээд. Хүн жижиг болоод, осоо тэрэ хуу сухалтай хадаа, иигээд нэгээд байхадань. Вот иимэ зам юм. Бүхы юумэтнай, энэ хятад юумэтнай хуу тиимэ. Бүхы дэлхэйдэ хуу тиимэ. Хатар гоёор иигээд, нэгээд, иигээд байха. Приятно. А тиигээд ходо сухалтай хараад шэнь тантай хэн сухалтай ябаха. Нэгээд гоёор. Тиигээд үглөөрөө мэндэ хэхэ надо. Мэндэ хэхэдээ, эндэ культура гээшэ. Таанар багшанартаа мэндэ хэлэдэг юм ааб даа. Хаяа, тиимэ гү? Вот, хаяа хэлэхэ надо мэндэ. Если үдэр бүри мартахада. Вот тэрэниие обязательно үдэр бүри болоод, good morning гэлтэй, morning гэмээр, или что-нибудь. Ну, нэгэ табан үгэ хэлэнэ ааб даа. Morning, до свидания, goodbye гэжэ, тиимэ гү? Тиигээд thank you гэжэ. Вот тиигээд яаха. Если тэрэ тур дээрэ һайханаар гоёор бэшээд тэрэ яахада, ещё недочёты хэлэхэ, хэлэхэ, энэ һайн тур хэхэ гэжэ. Энэ туртнай би шубуун дээрэ хэбэ. Хуу адли. Культурный тур байна гү, эдэ тур байна гү, и так далее. Хуу бултадаа адли. Ну, орой нюанстай, конечно. Тиигээд самое главное юм гэхэдэ, танайшье филолог байна гэхэдэ, хэлэ мэдэхэ хэрэгтэй. Ну, нэгэ хэлэнтэй үсөөхэн. Англи хэлэн гээшэтнай ещё недостаточно. Англи, хитад, ещё нэгэ. Би нэгэ ябажа ябаад, намайе хараад, ямаршье хэлэ мэдэхэт гээд. А би шутя хэбэ, итальян мэдэнэ гээд. Оо, би итальян мэдэхэ гээд, тэрэ Европодошье хоёр-гурбан хэлэ хуу мэдэдэг. А бишни тэндэ ганса англи хэлэ мэдэхэгүй. Гэмээр бишни итальян хэлэ шуу мэдэхэ. Оо, би итальян хэлэ хөөрэлдэе гээд. А би тэндэ шучу гээд. Вот тиимэ болохогүй. Одоо тэндэ олон хэлэ мэдэдэг. Мүнөөшни залуушуул англи, ну, гурбан хэлэ хуу мэдэдэг. Вот бидэ мүнөө, би үшөө орос дээрэ юунэ ерээ. Ехэ муу ерээ, международный конференция бидэ организовали, эндэ тэндэ председатель был всё это. Юун гээшэб, манай Россиин юунүүд, аспирантнууд, ну, залуушуул, ну, бидэшье юун мэдэхэгүй. Англи хэлэ мэдэнэгүй. Англи хэлэ мэдэнэгүй. Это удивительно. Монголоор ерээд лэ, каждый залуушуул хуу англиар бэшэдэг. Арай хуу англиар. Арай на фоне гээд, энэ монголой оюутанай дунда, монголой аспирантнай, манай аспирантнууд гэжэ, ай, иигээд. Арай эшэхэб тэрэ. Бидэ өөдөө байгаад эшэжэ һанана. Манай залуушуул уже хэлэ мэдэхэгүй гэжэ юм гээшэб. Хэлэ мэдэхэгүй. Би тэрэ, энэ зуун тэрэ юундэ, фестиваль журавлей гэдэг болодог юм Монголдо. Би хэдэн жэл тэндэ Хитадта болооб, би тэрэ монгол хуу залуушуул байгаа. Хубад одоо яа. Хуу англи. Монголдошье англи, хитадаар хуу мэдэдэг болоо залуушуул. Хоёр хэлэ. Вот. Тэрэ талаар, конечно, бидэ үлдэжэ байна. Үдэр бүри бодоод, хахад час соо үглөөр бодомоор, вот Хитадта нэгэ үглөөр 5-да бодоошо, 5-да бодоод, нэгэ хахад саг соо ажалайнгаа урда хэлэ үзэдэг. Хахад хуу тиигээд. Таанар 5-да бодохоороо 5 хад бодоод, 4 хад бодоод, 5 болотор англи хэлэ үзөөд, потом 5-даа бодоод ябаха. Всё. Һара соо тань уже хэлэ мэдэхэ. Тиимэ гээшэ. Тэ, саашаа тиимэ. Тиигээд иигээд юунтнай дүүрээ даа. Ну, иигээд программа, манай программа, гээ простой программа. Немножко свои нюансы есть, да. Фирменный секрет гэдэг юм ши. Тиимэ гү? Бүхы секрет, бүхы юумэ мэдэнэ юм. Вот. Но эндэ уже ночная Шереметьево. Так, вот она. Хаана ерэхэб, тэндэ, юу, фирмэдэ хэлсээд, если, ну, допустим, «Природа России» гэдэг нэгэ фирмэ бии, тэдэнэр хэлсээд, тэдэ Шереметьево уулзаад, уулгаад, Москва харалаад ябуулдаг наашань. Вот иигээд. Даже ямар юу ерэхэб хуу. Эндэ, например, бидэ, вот энэ хуу бэшэ. Программатнай хуу чётко хэрэгтэй. Чтоб энэ Иран туристүүднай, жолоошоднай хуу мэдээд байха хэрэгтэй. Хаана байна? Вот энэ микроавтобусаар байна. Хаана дельта реки Селенги, 11, 15-да юм байна. Даже по этим, поминутно бэшэдэг юм. Хаана Истоминда байна. Вот иигээд. Саашань. И то, вот она. И каждый турист. Каждый. Вот тиихэдэнь нормально юм болохо, тур болохо. А то минии хэлээд, о, маргааш тиишээ юм гээд. Маргааш гэжэ мэдэхэ гү, монголшууд маргааш? Ямарта һара болодог маргааш гэжэ. Монголоор. Так, намда хоёр аспирант бии, маргааштай. Маргааш ерээдшни, через месяц бии болодог. Вот тиимэшүү болодог. Вот иимэ. Вот саашань шаа. Вот иигээд, ну, тиигээд. Мы Улан-Удэ, Москву. Вот иигээд, шубуудаа хараад, тиигээд. Тэ? Ну, ещё ондоо манда иимэ хэлэгсэ туризм байха. Охотничий туризм гэдэг. Манай эндэ охотничий туризм гэжэ вообще үгы. Но бии нэгэ заахан тэрэ бугын дуунда ябадаг, тэрэ улхаарда буудадаг, тэрэ баабай барьдаг, тиимэ нэгэ охотничий тур бии. Манда ещё иимэ яһала объектнууд, энэтнай тоже ехэ үнэтэй тур бшуу даа. Очень, ну, бүри эндэ ешни вообще энэ унтажа байхадань берлог соонь гаргадаг. Это опасный тур, нэгэндээ, а то манай эндэ нэгэ минии танил юун дээрэ, немцүүд, по-моему, немцүүд ерээд, намартаа тэрэ баабайе олоод, нүхэн шээн олоод, үбэлдөө ошоод бодоходонь, баабай тэндэ үгы байгаа. Всё, бэшэ, үбэл хаана баабай болохо юм ши. Вот, тиихэдэ вот энэтнай ехэ опасный тур, тэрэ баабайшье үгы болошоод байха юм даа. Но рыбалка гэжэ, вот энэтнай һайн тур бшуу даа. Манай Байгалда, манда вообще хэнэ бшуу. Асхан өөдөө хэнэ, Монголдо хубсаһал дээрэ, энээн дээрэ ехэ мүнхэ. Монголдо вообще туризмаар ехэ мүнхэ. Вот иимэ туризм байха. Тэ. Вот иимэл даа. Ажаллаа даа. Скоро даа, шоу дахин бол. Намда энэ ном бии байха, би мартаа баһа хаяа. Энэ туризм хэжэ хэрэгтэй. Таанар хэхэдэ иимэ юм, ордо эртэн гээд толгой соо хэжэ бэшэ. Бизнестэй эдэ толгой. Манайш оюутад хадашни хаана дүүргээд, хаана кому устроиться. Самому можно всё это делать. Самому можно. Залуушуул, ну, нэгэ тиимэ, нэгэ, даже олон газар тэрэ, нэгэ университет болоод, немцүүд баян, эндэ оюутануудтай мэрэ, зундаа иигээд, иигээд ажаллаа хэдэг. Просто ерээд. Вот хараад, зун гээд, энэ поезд ерээд. Харахадань залуушуул, бесхоз залуушуул дүүрэн ерэхэ. Немцүүд, там, англичанууд, голландцууд ябадаг. Төөрихэ. А иигээд дээшээ ябахадань төөрихэ. Нэгэ хэдэн жэлдэ француз, дүрбэн француз төөришэнхэй ээсөө баһа. Тоже студентнүүд. Ябажа байна. Газараа алдаа. GPS не работает на связи. Хүдэлхөөр хараяа, мы подобрали их. Хаана ябаад, учёный тулаа бшуу даа, хадаа манай палатка табигдаа, унтагты. Вот энэ төөрөөд ерээ. Хада соо ябана. Вот тиимэ бесхозно. А там маршруттай даа, дахуулаад ябаха тиимэ. Иимэ хэхэ. Тиимэл даа. Хорошо. Һайн даа, Станислав Викторович, иимэ һонирхолтой манда лекци уншаһандатнай ехэ баяр хүргэнэбди. Асуудалнууд бии гү, басагад? Да, минии хэлэн всякое, поэтому Баргажан, монголшо хуу хутхамаар байха. Би Монголдо лекци уншадагби, Хитадта ошожо лекци уншадаг. Баргажан нютагай хадаа нютаг хэлэ мүнөөдэр хадаа бидэ шагнанабди. Мүнөө хадаа бидэ буряад хэлэнэй программаараа лексика гаргажа байнабди. Как раз яряанай хэлэ харанабди, тиихэдэ ехэ һонирхолтой байгаа, тиимэ гү? Олон олон үгэнүүдые, танай нютаг хэлэндэ хэлэгдээгүй үгэнүүдые таанар дуулаат. Тиихэдэ экологический туризм в Бурятии гэжэ энэ ехэ һонин темээр хадаа шагнаад, һонирхолтой болоо гү? Аяншалгада гараха һанана гүт? Һанана. Цыбен Цыбенович, абажа болохо гүт манай? Хэлэ зүйтэй абана. Хэлэ зүй. Палатка юумэ, тэрэ майхан юумэ табижа һурагты. А то шо эдихэ хоол барижа һурагты. А то монгол оюутаар би хэды олон дахин ябаа. Монголнууд оюутан ехэ бэрхэ. Вот, ерээ мэрэ газар дээрэ скатерть дэлгээд, тэрээн дээрэ талха түргөөр зуурин бариад, лапшаа хээд, нэгэ тиигээд яадаг. Тиигээд тэрэ мал дүүрэн гүб даа. Тиигээд малайнгаа тэрэ шабаа суглуулаад, түргэн тэрэ гал агаад, арай проблема гэдэг. Хуу газар дээрэ. А мүнөө жэл манай биологууд хамта Монголдо практика хээд юм бэ. Энэ жэл мүнөө позор. Маршрут хээбди, энэ Улюунһаа Арганаа. Тиигээд далай руу, через Баргажинский хребет, таба-зургаан дээрэ маршрут. Манай студентнүүд хэлэжэ эхилжэ ябаа. Нэгэ студент хоёр пакет бариха, нэгэ заахан эмтэхэн рюкзак, асуун тэрэ косметика хээ. Иигээд ой соогуур хардаад байна. Зүдэрэнхэй. Хайшан гэжэ ябаха юм тэрээсээ, хэлэжэ эхилжэ. Иигээд эхин минии нэгэ оюутан ерэхэдэ, шпилька дээрэ туурхай юумэ хээ ерээ. Би гайхаа байна. Арай хэды хийнэ, 10 хийнэ гэжэ ябахагүй. Соо нэгэ. Тиигээд тэхэдэ монголнууд юм даа, ябахадаа монголнууд юм даа. Арай бүхы хоршоо тэрэ хүбүүд монгол басагад байгаа. Манай басагад шаг юумэ абаад лэ, эдеэ хээд лэ, ородоо бүхы эдихэ хоолынь хуу бэедээ ябаа юм. Манайхин бэеэ доожо ябанагүй. Тиимэ болоо байна. Хүсэтэй байха ёһотой юм. Спорт гэжэ. Хотя бы даже үглөөгүүр бодын морин постель дээрэ хэбтээд зарядка хээд, юу хэдэг, хэбтэһэн зандаа хээд. Йога всякое бии юм. Хэбтээд шэдэг, һуугаад шэдэг зарядка. Вот тиигээд ябахань.